Hnub no yuav los tham txog li ntawm ib zaj me neej neeg tu tu siab xa tuaj ntawm ib tug me niam tsev tuaj. Ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog sawv daws, nej sawv daws los nrog kuv koom ua ke thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb tus me niam tsev no zaj neej neeg ho yog li cas. Tus me niam tsev no, koj zaj neej neeg ntawm no koj hais tias, tiam me neej no los ua neej rau lub ntiaj teb no tsuas yog los ua ib sim neej xwb, los ua ib zaug niam tub txiv tub ib sim nus muag. Kuv niam yug tau kuv cov me nus muaj cuaj leeg, peb peb tug viv ncaus xwb, peb kuj nyias mus ua nyias lub neej tas lawm. Tab sis tsam no ces kuv cov me nus nyob tsis txhua lawm, ib txhia twb tso peb tseg tau ncaim lub ntiaj teb mus lawm. Tshuav cov tseem ua lub neej nyob los ib leeg nyob ib qho, ib leeg nyob ib rooj ntuj, ib leeg nyob ib rab teb. Kuv los yuav kuv tus txiv, kuv los yuav rau xyoo 1980 ntawd, ces kuv los nrog kuv tus txiv nyob tau plaub lub xyoo. Thaum kuv los yuav kuv tus txiv ntawd ces kuv tus txiv los kuj tsis muaj dab tsi, kuv los tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis niam tais yawm txiv kuj phij cuam tau ib tug nyuag poj qaib niam npua, nyuag tsoos tsho laus. Thaum ntawd mas tseem hnav hnav Hmoob ces kuv kuj ntshaw ntshaw thiab, ces txog ib cim 30 ces koj xav hnav ib hnub ib ce ces kuv twb xav xaws tau muab kaum tawm nyuag cev khaub ncaws Hmoob thiab. Ces kuv los nrog kuv tus txiv nyob ces kuv niam nkawd kuj muab tag nrho tej me hlab phom hnab nyiaj, kauj toog dab kauj toog npab ntawd, tej me tsoos tsho ntawd rau kuv thiab, me pam vov chaw pua, ib tug nyuag nyuj poj qaib niam npua li ntawd rau wb los mus ua wb lub neej. Ces twb los mus nyob tau plaub xyoo ua ke, wb twb muaj kiag ob tug me nyuam lawm lauj. Ces xyoo ntawd luaj cim teb ntawd tag, ces txawm muaj ib co niag neeg dag na, txawm los dag ntxias hais tias yog nej leej twg ntseeg peb, ces peb muaj txhab nyiaj txhab mov, sawv daws yuav tsis txom nyem yuav tau zoo no. Ces xyoo ntawd luaj cim teb ntawd ces mus ntov cov ntoo ntawd ces raug txiv yawg los ceg ces hais tias muaj ib tug kws tshuaj nyob rau sab Muas Loob txawj txawj kho ces zoo sai no ces txawm muab kuv txiv xa mus rau sab nraud Muas Loob ces coj mus kho rau nraud. Ces thaum ntawd cov nplej uas xub cog pheej ua nplej caug nplej tag no mas cov nplej caug no mas twb ntxhees txias txij hauv caug me ntsuag xyoob dawb vog zoo dob lawm. Ho cov nplej tag no mas nyuam qhuav daus tus qaib nyob muaj ib dos no xwb tab tom zoo dob nplej. Xyoo ntawd mas sawv daws los ua teb rau ntawm tsev. Ces thaum no peb muab kuv txiv xa mus kho mob rau sab Muas Loob lawm los ces tus neeg ntawd los dag li no lauj, txawm los hais tias peb yuav los nrog nej nyob, kav tsij dob nej tej nplej, tu nej tej qaib tej npua tej tsiaj tej txhu. Ces thaum ntawd niam pog txiv yawg los kuj muaj nyuj muaj nees, wb los niam tais yawm txiv kuj phij cuam tau ib tug nyuag nyuj, kuj los xya tau ib tug nyuag me nyuam thiab, twb muaj ib plab twb yuav xya thiab, me poj qaib niam npua los twb pib vam lawm ntag, yus twb ua tau mov noj, yuav muaj txhab mov kho kho, tsuas yog tsis muaj nyiaj xwb, hais txog qhov noj qhov haus yeej tsis txom nyem lawm lauj, me tsiaj txhu los muaj txaus yug lawm. Ces tus neeg no cia li los dag ntxias sawv daws li no ces, o, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho mus nyob dua sab nraud lawm lauj. Thaum no wb sib yuav mas wb hnub nyoog tsis tau laus thiab ne, wb hnub nyoog no nyuam qhuav yog 15 16 xyoo xwb, ces nyuam qhuav los nyob tau plaub lub xyoo ua ke ces lub hnub nyoog ces nyuam qhuav yog mus li 20 tawm lub nyuag xyoo ntawd me me xwb. Ces yus xav tias laus li no twb tsis tau pom dua ib zaug thiab tsis tau hnov dua ib zaug es cas ho yuav tau zoo nqaib tag npaum li ntawd no na. Ces wb cia li teb lus rau lawv hais tias tshuav niam pog txiv yawg ob tug me nyuam me nrog wb nyob thiab, wb ob tug los me me thiab, tsis tas li ntawd los niam pog txiv yawg nyob rau ib qho lawm thiab, ces tej zaum wb yuav muab ob tug nees thauj ib qho txhuv thiab, ob tug me nyuam ntawd los nco nco niam pog txiv yawg thiab, ces wb yuav coj ob tug me nyuam ntawd mus nrog niam pog txiv yawg nyob, mus kho mob ces ntshe yuav mus ntev tsawv. Ces wb xa ob tug me nyuam ntawd mus nrog rau niam pog txiv yawg nkawd nyob tso, wb mam rov qab los ua teb los dob tej nplej tej pob kws tso, mam li rov los nyob no ces teb lus li no rau lawv lub ncauj ces teb li no, tab sis lub siab ces yeej xav hais tias qhov los ces tsawg xwb, qhov tsis los ntshe yog ntau dua. Koj yuav ris ib yam dab tsi los ntshe lawv yuav hais tias yus dag xwb, tsam yus cia li khiav lawv no ces ntshai tsis pom qab teb los twg ces yeej hais tias mus rov qab los xwb, yog mus xyuas niam pog txiv yawg es coj ob tug me nyuam ntawd mus ces yuav rov los xwb no ces lawv thiaj pub wb mus. Ces wb cia li tu tsuag tsuag xyoo ntawd ua tau muaj peb plaub nyuag choj yeeb, nqa kiag qhov nyiaj qhov yeeb yus tej nyuag khoom phij cuam kauj toog npab kauj toog dab hnab nyiaj ntawd xwb. Khaub ncaws mas tsis ris txog ib daim, es kiag tib daim pam tseeb nyias nyias xwb, tej me pam vov chaw pua tso tag nrho huv, tsis ris txog ib qho li. Hais tias mus li mus ua teb zaum no mas twb tsis yog mus li mus ua teb ne, koj mus ua teb no mas koj tseem ris me pam vov khaub ncaws, ris me lauj kaub tais diav npaj riam npaj txuas. Zaum no mas wb mas nqa tsis tau ib rab riam na, ib lub lauj kaub ris tsis tau na, ntim kiag tib qho mov thiab ib qho nyuag txhuv cia li mus li ntawd xwb. Ces muab qhov rooj kaw kiag cia, xyoo ntawd peb cim nplej uas no peb sau tas ntawd ris tib si rau hauv tsev thiab. Koj txhab mov los nyob ntawd, koj ib puas yam tsav yeej nyob li ntawd ntag. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yeej tseem nyob khov kho li qub cia, tab sis tus neeg ntawd cia li los dag li ntawd xwb. Ces thaum ntawd ces wb tsis pom qab teb los twg rau lawv ces wb cia li hais li ntawd rau lawv xwb los wb tias wb mus saib niam pog txiv yawg ces wb rov los no xwb ces ris tsis tau ib qho dab tsi li na, cia li mus li xwb ntag. Kaw kiag qhov rooj cia, me qaib me npua nyob pawg lug, me nyuj me nees pw pawg lug qab vag tsib taug, me pam vov chaw puas lauj kaub tais diav nws yeej nyob nws li uas koj noj tas es koj tawm mus ua si koj yuav rov los xwb no ces cia li los li ntawd los lawm xwb. Ces hais tias tsam yuav mus kho kuv txiv ntev tsawv ces coj kuv pog thiab kuv yawg nkawd mus nrog niam pog txiv yawg nkawd nyob nraud thiab coj ob tug niag me nyuam yaus mus thiab no ces pog nrog wb mus thiab. Ces thiaj muab nees thauj kiag ib qho txhuv ces peb cia li mus. Mus ib xuab moos mas yog kev hav zoov, koj lub qhov muag ntsia ces koj pom deb deb ces tsis nco qab ntshai. Dhau plaws qhov ntawd lawm ces mus kiag rau qhov hav nqeeb lug rau thiaj muaj txoj kev neeg yeej mus tas li tas li hauv du du xwb, saud ces nqeeb yeej vov luaj xwb. Koj mus cua loj kiag ib nthwv mas koj siab mob ib zag, koj tsa hauv los saib koj xav hais tias ub ntsia seb tsam yog tib neeg nkaum hauv es xyov yog pab twg pawg twg es xyov luag yuav ua zoo los ua phem, xyov yus yuav ciaj los yuav tuag. Koj lub siab ces mob tshee hnyo ib ce tuag tag. Koj ntsia zoj pawv dab tsi ces mus dua, mus mus ib tav su thiab mus dhau tag txoj kev uas lub roob nqeeb ntawd ces nqes kiag rau sab Mus Loob. Ces mus ib hnub tsaus ntuj ces mus txog rau ntxeev hlo rau sab Mus Loob xwb ces mus pw rau Hmoob ib lub nyuag tsev. Pw ib hmo ntawd ces tag kis noj tshais tag mam li mus dua. Mus taws xwb ces ris me nyuam thiab cab ob tug nyuag nees thauj me ntsis txhuv noj nra thiab ces pog thiab yawg nkawd los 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 kuj mus tsis taus thiab. Wb tus muam los tseem me muaj 6 xyoo thiab xwb ne ces yeej mus tsis taus thiab ces mus ob hnub ke no lawm ces mus tsis taus thiab. Ces maj mam mus ces mus mus ib hnub tsaus ntuj rau tsis txog rau lub zos kuv niam nkawd nyob los tshuav li ib xuab moos ntau me ntsis thiab thiaj mus txog. Yog nruab hnub es pom pom kev es txhob nplua no ces mus ib xuab moos xwb txog lawm, tab sis mus txog qhov ntawd ces cia li tsaus ntuj kiag ces los nag loj loj ces qhov yuav nqes mus rau lub zos kuv niam nkawd mus nyob na ces ntxhab ntxhab thiab lauj. Ces thaum no ces tsaus ntuj dub nciab ib lub teeb xais twb tsis muaj li, ib rab riam los tsis muaj li. Yog txhob los nag es muaj riam es mus txiav tsau los taws los tau thiab, tab sis los los nag rab riam los tsis muaj. Txawm muaj rab riam phua tau cov tsau los twb tsis muaj lub teeb ntais los txhuam ne. Thaum no mas pheej txhuam cov niag qws yaj hauv xwb, tsis muaj txog ib qho dab tsi yuav los zes tau yus tes tsau li. Ces cia li los nag thiab ces qhov twg los dub nciab nplua li nplua los. Ces kuv tus me muam ces me me ces mus tsis tau ces kuv tus txiv thiaj tuav tes tso ob tug nees ua ntej ces nees ywj luab ywj mus ces koj paub hais tias nees mus qhov ntawd ces txoj kev yog qhov ntawd ces sawv daws cia li ywj lawv qab daiv xyoob daiv ntoo yuav ntog tsawg ntxees los av tas los puam chawj li ntog los sawv mus dua xwb. Dai hmab dai xyoob dai ntoo mus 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 txog ntua qhov tus zog ces kuv tus txiv hais tias txog qhov no lawm ces nej maj mam los cia kuv mus ua ntej, kuv mus hais seb niam thiab niag kwv nkawd ib niam txiv puas tuaj tos peb ho tuaj txais pog thiab yawg nkawd cov nra thiab. Nkawd los laus nkawd mus tsis taus thiab ces yog mam li tuaj tos nej no ces kuv tus txiv thiaj los mus ua ntej lauj. Nws los mus ua ntej ces niam pog thiab kuv tus kwv nkawd ib niam txiv lawv peb leeg thiaj tuaj tos peb ces thiaj tuaj ris peb cov nra, tuaj nrog ib leeg ris me ntsis ces thaum ntawd ces thiaj sib zog los lawm ces tsaus ntuj los ho maj mam xuas maj mam los ces ho los tau. Ces los los txog rau lub zos ntawd los ces los nyob tau muaj 20 hnub. Thaum ntawd mas tsis muaj lub xov tooj hu li lawm, tsuas yog koj dhau plaws tom ntug zos thiab koj ntsia ploj kiag koj ntawm koj lub qhov muag lawm ces hu tsis hnov lawm ces tas li ntawd ntag, tsis paub tom ntej tom qab li. Ces los nyob tau muaj 20 hnub ces thiaj li hnov hais tias nom tuaj muab peb lub zos ntawd cov kwv tij neej tsa uas nyob ib zog ntawd thauj tag los mus lawm no ces peb ces kuv txiv ho mus tsis tau kev ces lawv cia peb nyob rau sab nraud ces peb tseem nrog Hmoob nyob. Ces tsuas hnov lawv hais tias nej cov kwv tij nej lub zos ces nom tuaj muab thauj tag lawm, cov uas muaj me nyuam ces tsheb tawv thawv mus ces puas me nyuam tas twb tsis tau yuav. Tsis tas li ntawd los cov muaj me nyuam ces mus hauv nkoj ces xyov yog muaj dab los nws ua nws li cas lawm, nkoj nchuav ces tuag tas ib txhia. Ces hnov luag hem yus li no xwb ces thaum ntawd tab tom kuv tseem muaj ib nyuag qhov me nyuam muaj 4 lub hlis hauv plab ces yus ces pib ntshai ntag lauj. Es yog zoo li no tsam lwm hnub lawv tau tos peb, peb ho mus ne, yus yuav ciaj los yuav tuag lauj, xyov yus puas yuav muaj ib hnub es tseem yuav mus txog chaw es yus niam yus txiv yus neej yus tsav kuj nyob tsis deb, nyob ib nyuag hnub ke xwb tab sis tsis muaj lub xov tooj hu ces tsis paub txog tom ntej tom qab li. Thaum no ces huam yus txoj sia xwb, xyov yuav ua li cas no xwb na. Ces thaum no ces peb nyob tau ob lub hlis ces lawv mam li nrhiav tsheb tuaj tos peb ces peb maj mam los ib ntus dhau ib ntus. Thaum peb xub xub los ces lawv coj lub nkoj tuaj tos peb os, los cov niag nkoj hauv dej uas tiv cav rau ntawd muab yus tso saum es los ces los ib hnub li ntawd coj peb los tso tseg los nyob tau ob peb hnub. los ho nrhiav nruab tsheb tuaj tos. Ces peb los ib hnub nkoj xam li peb los mus txog rau peb qhov chaw nyob na, los ib hnub nkoj los peb hnub tsheb. Tab sis mas maj mam los tsheb tauj xwb, koj los txog lub zos ntawd los nyob ob peb hnub, lawv mam nrhiav dua tsheb tuaj tos. Los txog lub zos ntawd los nyob ob peb hnub, lawv mam nrhiav dua tsheb tuaj tos. Ces maj mam los ua ntu zus li ntawd ces los txog, lawv muab peb cov kwv tij mas lawv muab thauj los mus rau qab teb, ho peb ces lawv ho muab thauj hla laj mus sab tim ub mus rau teb chaws Tuam Laj ntawd, rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd. Ces peb tsis los lawv cov kwv tij qab lawm, peb los mus rau peb ib qho lawm. Ces zaum no lawv thauj peb mus txog rau tom laj mus ces lawv muab peb tso tod lawm. Zaum no rov qab nce rau toj siab tsis muaj kev tsheb lawm ces lawv tsis mus lawm. Peb mus pw ib hmo ntawd yeej tsis muaj dab tsi ua noj li, lauj kaub tsis muaj, ib rab riam rab txuas tsis muaj. Pw ib hmo tag kis pom kev ces peb thiaj li maj mam sib ev tej me nyuam thiab sib dai sib dai ces thiaj li npaj tej nra thiab. Thaum ntawd ces kuv no lawv plaub tug me kwv tij ces muab kuv txiv yawg rau lub me pob tawb ces lawv plaub leeg kwv sib hloov nto kwv ces tag nrho tej nra, tej nyuag no khaub ncaws hnav, nyuag me ntsis txhuv noj mov noj ces ho cia rau peb cov niam tub. Ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd los kuj los laus, kuv niam pog los ua npaws ces thaum ntawd kuv tus me tub hlob thiab niam pog tus ntxhais nkauj ntxawm ces muaj 3 xyoos ces mus tawv ces kuj mus tsis tshua taus thiab, mus ib chim yog ev ib chim ces tso ob tug me nyuam no ntxiag rau niam pog ces niam pog twb ua ua npaws los niam pog maj mam ev ib tug ib chim ib tug ib chim. Ho kuv ces los mus ces thaum ntawd ces los nyob tau ob hlis rau qhov chaw uas mus kho txiv yawg ntawd thiab ces tus me nyuam muaj 6 hlis ntau ces los mus ces plab me nyuam loj thiab ev yus tus nraum nraub qaum los yog tus me nyuam tub pham pham loj loj thiab ces muaj ib xyoos lawm thiab koj lub plab los loj ua luaj. Ces sab qhov tso no khuam ib lub hnab ruas es ris yus cov niam txiv tub ib leeg ib ce khaub ncaws hnav hauv ces nto plaws saum yus lub qhov tso. Koj txhais tes xim no nqa ib hwj mov yog cov mov su uas tag nrho sawv daws cov mov su. Los mus qhov ntawd ces nce toj thiaj los mus thov tau muaj ob peb nyuag yim mab nyob ntawm ntav toj no ces thiaj los thov lawv ces thiaj los ua tau ib nyuag qhov mov ntawm ob peb nyuag yim mab ntawd ces rov qab mus tauj lawm. Ces koj nqa mov thiab nqa khaub ncaws thiab es yus tus me nyuam no thiab ces yus lub plab loj loj ces nce nce toj plav toj no mas nce nce tsis paub hais tias peb mus ib hnub ntawd. Koj mus txog qhov pob tsag, koj muab koj cov nra tso tas saud, koj mam xaus tes mus dai tus me ntoo, koj mam maj mam nce tau, koj mam rov qab mus khaws cov nra los khuam koj lub xub pwg, koj nqa rov qab mus dua. Ho txiv yawg ces muab tog me nqaij pem mus khuam lub tsag es ob tug tuaj saud rub ob tug mam thawb hauv los nce nto mam mus. Peb yeej mus li no xwb, mus ib hnub 4 moos thiaj li mus nto plav toj ntawd. Ces peb cov neej tsa Hmoob Lis cov txiv laus yog peb cov niam laus mus yuav ces nom lawv hais tias kom tuaj tos peb, peb txiv yawg mus tsis tau kev ces kom lawv tuaj tos peb no ces lawv thiaj tuaj plaub leeg, lawv thiaj tuaj tos tau peb. Lawv tuaj txais nkaus txiv yawg lawm ces peb cov me txiv mam los pab peb ris me nyuam thiab ris nra ces peb mam li ho mus. Ces mus tsaus ntuj twb mus tsis txog lub zos peb nyob thiab, los pw ib nyuag zos tom ntej no thiab xwb, mus pw ib hmos rau lub zos tom ntej no ces tag kis mam mus dua, mus ib tav su thiab thiaj mus txog rau lub zos peb nyob, txog ntua rau lub zos ciam teb Nyab Laj ntawd. Mus txog ces cia li mus nyob ntawm ib yim nyuag kwv tij Hmoob Laug ntawd lub nyuag mom kaum xwb, koj mus txog ces lawv txom txom nyem, lawv twb tsis muaj khaub ncaws hnav thiab, nws tus tau hnav los tau, tsis tau hnav khaub khaub hlab thiab, mov los kuj tsis muaj noj thiab. Thaum ntawd ces no peb khiav los mus txog chaw no ces pob kws kuj daj plhaub vog zoo ntais zaum mov noj lawm thiab. Ces cia li lam nrog kuv tus me muam lam nrog yim nyuag Hmoob Laug ntawd ib tug ntxhais mus ntais pob kws los los coj los zom mov lam noj li ntawd. Ces nom xa peb los mus ces nom kuj yug thiab los yug me me xwb, thaum lawv muab ces tau noj, thaum lawv tsis tau muab ces yeej tsis muaj dab tsi noj thiab. Ces kuv tus muam ces los mob thiab lauj, mob mob plhu dub tas ces thiaj mus tos tus txiv laus uas los ua ntej nyob lub zos tom ntej no, peb los pw ib hmos ntawd tuaj ib thaj neeb kho kuv tus muam ces tus me muam thiaj zoo rov qab los. Ces nom thiaj li ua tau ib lub nyuag tsev rau peb xov nruab vov nqeeb, peb thiaj los nyob lub tsev ntawd. Koj ntsia tuaj hauv tsev ntsia nraum zoov ces koj yeej pom neeg tseeb tseeb li mas, tab sis ho yog ib lub nyuag tsev ces kuv pog thiab kuv yawg thiab tus nyuag kwv tub ntsuag ntawd peb sawv daws cia li mus nyob ib lub tsev ntawd. Ces koj mus txog ces me lauj kaub uas noj los tsis muaj, ib rab riam rab txuas tsis muaj, me pam vov chaw pua los tsis muaj, ces lawv mus txiav ob peb daig me nruab los ua tau ib lub me txaj rau. Yeej tsis muaj dab tsi pua li as, cia li pw saum cov nruab xwb na, wb ces tib daig pam tseeb nyias nyias xwb na, es me khaub hlab twb ev tsis tau, koj tsis muaj txog ib daig khaub hlab yuav los pua li cas na, zoo li poob saum ntuj los ua neeg xwb na, txom nyem tsis txom los txom npaum li no xwb na. Ces peb mus nyob tau ob lub hlis ntxiv ces kuv txawm yug kuv niag me nyuam ntawd los txog, ho yog ib tug me nyuam ntxhais thiab ces ywg tau tus nyuag ntawd los ntxiv ob tug nyuag me nyuam tub ces wb peb tug me nyuam. Khau tsis muaj rau ris tsho los kuj tsis muaj hnav, muab tej me khaub ncaws tso pov tseg tas, pam tsis muaj vov. No no, puab tias pw tsaus ntuj mas thaum ntawd lub caij uas los los tes, los daus los tes, tsaus ntuj koj pw ib chim ces tej me huab, tej me huab tej me nag tshauv huab zig ntawd ces nkag los hauv tsev tag, pam mas sam lwg tas. Ces kuv no mas kuv yog ib tug nyuag neeg nqig taub, neeg me ces kuv pw ces yus ho lam caw caw yus txhais nyuag taw, ces hmo muab daim pam ua tas no ces yus lub nraub qaum los kuj tau pam, ho yus txhais nyuag taw no los yus ho caw tau los ho tau pam. Ho kuv tus txiv ces ib tug neeg loj siab, ces thaum no peb tug me nyuam tuaj nruab nrab lawm ces nws txhais taw ces tshuav kiag yav kav taw nrad ces yeej cia sam lwg ib hmos ib hmos li, txias tu ziav tas los kav liam li. Koj yuav chib lig qhov twg ho tsis muaj dab tsi los vov ne, ces tas li ntawd tshuav tau yav pem no. Ho yog hmo muab daim pam ua ntsuag kiag ces yus tus txiv ces txhais taw ces tau pam, tab sis yus lub nraub qaum ces daim pam ces phab vav tias los npog kiag tus me npoo ntawm yus lub xub pwg xwb, yus lub nraub qaum ces yeej sam lwg ib hmos ib hmos ntawd txias tu ziav tas. Es ob leeg lam ua me poj qaib puag yus cov me nyuam kom txhob tuag no xwb. Txom nyem tiag tiag mog, txoj kev ua neej txawm txom nyem los yog muaj lub tsev nyob, koj tshaib plab los koj mus ib hnub zog koj yeej tau noj, koj tsis muaj nyiaj siv los koj txhob tub nkeeg, koj mus ib hnub zog koj yeej tau. Peb mus nyob lub teb chaws ntawd ces txom nyem tiag tiag, koj mus ua zog los lawv yeej tsis muaj dab tsi rau koj ua zog li. Koj mus ua zog mov los lawv tsis muaj mov ntau lawv kuj tsis kam. Koj mus ua yuav ib yam los koj twb tsis muaj nyiaj, twb tsis muaj ib lub tab laj nyob qhov twg koj yuav mus yuav tau ib yam thiab. Yeej zoo nkaus li koj poob kiag rau tom hav zoov xwb na. Cov Hmoob Laug ntawd los yeej txom txom nyem cuag li thiab. Ces los mus nyob txom txom nyem mas noj peb caug tas thiaj qiv Hmoob me riam me txuas mus luaj teb. Es koj mus cog me taub me taum sib xyaw daws rau, tab sis lub niag teb chaws no no kuj ho zoo thiab, zoo nplej mas tsis tshua zoo tsis ntsuj kiag na, tab sis pob kws thiab taub nyuag taum pauv no ces zoo thiab. Es lub caij no no, noj peb caug tag nrho ntawd mas no tiag tiag ntsim tiag tiag li, tsis muaj khau rau, tsis muaj ris tsho hnav li. Koj mus de tau ib me qhov taum ib me qhov zaub los haus tau, koj ntais pob kws los haus tau, yeej tsis muaj dab tsi noj ces sawv daws lam noj zaub haus pob kws noj ntxuag. Ces koj haus tau qhov zaub ces koj yeej cia txawb saum qhov cub, ces ib leeg noj ib lub pob kws li no, es ces diav mus hais zaub hauv qhov cub los noj ntxuag xwb. Mus noj tom lub tsum tom tag ces mus tsis taus na, tsis muaj khaub ncaws hnav ces no no ntsim ntsim ces mus tsis taus, txav tsis tau ntawm lub ntug cub li ntag. Txom nyem tiag tiag lauj, ua neej laus li no ces xyoo uas peb raug neeg dag ntawd ces peb txom nyem tiag tiag na. Tso vaj tso tsev, tso yus txhab mov cia, tso me riam me txuas me lauj kaub tais diav, tsis muaj txog ib yam dab tsi, lub lauj kaub twb tsis muaj ua noj ib yim Hmoob Laug thiaj li yog peb cov niag kwv tij no thiaj muab tau ib lub lauj kaub rau qiv rau peb ua noj, yog peb ho yuav tau no ces mam muab xa rov qab rau lawv na, thiaj muab tau ib lub lauj kaub los rau peb ob yig ntawd sib qiv ua noj thiab. Kuv pog nkawd muaj ib lub hwj ib lub lauj kaub ho peb muaj ob lub me nyuam lauj kaub me ua mov txaus ob leeg noj es peb mus ua ib lub neej na, ib xyoos li ntawd na, peb mus nyob ib xyoos li ntawd lauj, txom nyem tiag tiag. Yog yuav hau pob kws thaum pob kws siav ces muaj lub lauj kaub cov niag kwv tij Hmoob Laug ntawd muab los peb haus tas muab kuv pog lawv haus, lawv xub haus ces lawv haus tas muab peb haus. Ua zaub ces ua lub me me ces peb ua li no xwb na. Tsis paub hais tias tseem yuav xav txog nqaij xav txog dab tsi na, saib puas tau ib qho mov los noj kom txhob tuag xwb. Ces xyoo ntawd kiag ces lawv tseem yug me me ces hais tias txom nyem los koj mus khawb qos npau los hov tsau dej, koj muab ntxhua tsuag tsuag coj los tsuab peb phooj txhuv do rau ces tseem tau noj ces tseem nyob tau. Xyoo qab kiag txog lub rau hli lawv tsis yug peb ces pob kws tsis tshua tau siav, twb xaiv tsis tshua tau laib los hauv noj tsis tau ntom kab, ces lawv cia li tsis yug nom tsis yug. Koj txawm muaj ib qho nyiaj ib qho yeeb los koj mus yuav cov Hmoob Laug ntawd los lawv yeej tsis ua teb ntau ces yeej tsis tau noj li ntag. Koj peb leeg mus ua ib hnub zog no mas tau ib pheej kawm pob kws los tseem ua ntawm cov Hmoob dub xwb. Peb leeg mus ua ib hnub zog mas koj tau thov lawv. Thaum ntawd kuv mus txog tau ob hlis kuv yug kuv tus me ntxhais no ces kuv niam pog cia li muaj kiag ib tug me nyuam thiab ces 10 lub hlis xwb ces yug kiag ces peb nplej tsis tau siav kiag ces thiaj li mus thov thov cov niag neej tsa Hmoob Laug no tias kuv cov neej tsa ces lawv thiaj kam peb peb leeg mus ua ib hnub zog lawv muab tau ib qho cos dej los tuav tau ces paub hais tias cia rau kuv niam tib leeg noj ib zaug ces pub tib teg li no ua hlub tais rau kuv tus me ntxhais uas tseem me me es noj tsis tau tau mov ntawd noj xwb. Ho cov uas loj me ntsis muaj li ob xyoo peb xyoo ntawd ces muab pob kws rau yuav noj noj tsis noj tas li ntawd xwb. Ib co me yuav yuag qhov muag tob ntsuv los sawv daws twb tsis tuag twb lam sib dai sib dai li ntawd nyob thiab. Ces txom txom nyem na, txom txom nyem lub xyoo ntawd heev os. Tab sis mas nim no mus ua zog qhov nyuag ntawd rau kuv niam pog noj thiaj kav ob peb nyuag hnub ces peb ib tug niag phauj Hmoob Lis uas cov neej tsa Hmoob Lis lawv ho cog ib nyuag qhov nplej cauj no ces lawv qhov ho siav ces thiaj mus thov thov nws ces kuv thiaj mus nrog nws hlais. Ib hnub ces hlais ib tav su ces ho muab nplawm ib tav su ces thiaj tau peb kawg ces thiaj nrog nws txais ib kawg los rau niam pog noj ces peb li siav ces mam li pauj lawv. Twb tsis yog tias mus ua ib hnub zog lawm yuav cia li tau ib kawg, tsuav lawv kam yus mus nrog lawv hlais tau es ntaus tau lawv muab ib kawg txais rau yus, ob hnub yus mam pauj lawv ces zoo siab tshaj plaws li. Thiaj coj ib kawg ntawd los kib rau kuv niam noj nyob lub hli es peb cov siav ces kuv niam thiaj li tau noj. Es kuv niam tus me nyuam ntawd los yeej txom nyem kawg, yug tau me nyuam ces dab tsi los tsis muaj noj ces mis los yeej tsis tau noj li. Es yeej yog cov hlob nyees muab txhuv tsau dej nyees muab qhov me kua coj los ua mos mos rau noj xwb, yeej txom txom nyem kawg li. Sawv daws mus nyob teb chaws no ces txom nyem tiag tiag. Ces los rau xyoo qab ntawd no ces peb thiaj mus ua tau peb ib lub tsev rau peb ces thiaj tso lub ntawd rau pog thiab yawg thiab tus kwv tub ntsuag ntawd lawv nyob. Ces ho los mus nyob rau lub tsev tshiab uas peb ua tau ntawd ces kuv txawm ho rov qab muaj ib tug nyuag me nyuam ntxhais yug tau los txog ces txawm ho tsis nyob lawm thiab lauj. Ces ho mus nyob lub tsev ntawd tau xyoo thib peb thib plaub ntawd lawm, xyoo plaub lawm ces thiaj mus tos tau ib tug txiv hlob thiab ib tug txiv ntxawm los rau los nrog peb nyob no. Ces thaum ntawd kuv tus me ntxhais me ntawd twb xiam tag ces ua ciam qoob ntawd siav ces kuv tus txiv thiaj li ntaus kev mus tos tau txiv hlob thiab txiv ntxawm los hais tias los rau peb sawv daws lam los nyob ntawd no ces los nyob tau ib xyoos. Ces txiv hlob lawv no ces lawv paub paub ntsia na, lawv txawm hais tias, lub teb chaws no cov neeg txom txom nyem li tsis nyob. Nws tseem tshuav los tus tub nyab hlob xwb, tseem tshuav tus tub nyab yau ces tseem nyob rau teb chaws puag nram qab teb thiab ces ho los rau txav los rau ntu nyuag nruab nrab me ntsis xwb ces nws txawm hais tias tsis nyob lauj, peb rov qab lauj no ces hais tias cia lawv los mus ua ntej tso, lawv los mus ua teb ib xyoos tso, lawv ho los ua tau vaj tau tsev thiab ces peb mam los thiaj muaj chaw nyob thiaj tsis txom txom nyem no. Ces no ib tug txiv ntxawm thiab ob tug, ib tug kwv thiab ib tug tij laug uas yog txiv hlob ntawd cov tub thiab tus txiv ntxawm lawv thiaj los mus ua ntej ces lawv los mus tau rau hnub xwb ces cov niag neej tsa Hmoob Loog ntawd txawm cab tau ib tug nees tuaj ces hais tias saib peb puas kam no ces peb mus nyob nyob ces teb chaws no mas sov sov, peb kuj tu tau tom qaib tau npua lawm thiab os, nyob tau peb xyoos lawm ces qaib npua vam vam lawm thiab ne. Ces cov niag pob kws zoo zoo, taub los taub zoo zoo thiab ces tus tsiaj hlob zoo zoo thiab ces peb txawm muaj ob tug las npua loj tsawv, ntshe muaj 100 kis lus li thiab ces lawv txawm tias yog peb kam ces lawv coj tuaj pauv peb ob tug las npua no mus tua rau Nyab Laj noj, Nyab Laj yuav kaw ntoo rau lawv ua tsev no ces kuv tus txiv txawm hais tias yog li ces coj mus thauj nra saib puas thauj zoo, tsam thauj nra tsis zoo lawv thiaj coj tuaj pauv no ces sawv ntxov tsees coj mus thauj ib hij pob kws puag nraum teb los, tom teb ntawd mas deb tsawv mus ib xuab moos kev thiab, mus ntxov tsawv ces los txog nyuam qhuav pom kev txoog xwb. Ces tsaws hlo lub nra ntawd ces nws txawm hu hais tias kom kuv tus tub thiab kuv tus muam nqa pob kws mus pub no ces kuv tus me muam thiab kuv tus me tub hlob ob leeg nqa pob kws mus tso kiag nraud rau nees noj ces thaum ntawd peb cov npua coob coob ces npua los sib huas hnyev ces ntshe tus nees no xav hais tias yog npua ces nees tib lawg taws tuaj raug kiag kuv tus me tub ntawm lub kaum siab no. Ces koj ntsia ces tus me nyuam twb sawv tsees tau los ib dag tom ntej no tab sis daim ncauj dawb tas zoo nkaus li os, no tus me nyuam twb hais tsis tau lus ntsuj qhi lawm xwb. Ces kuv tus txiv thiaj mus tsawv nkaus nqa hlo nkag plaws hauv tsev ces saib tus me nyuam txoj sia zoo nkaus tu nrho lawm twb tas li. Tab sis mas thaum ntawd no mas nyob deb deb nroog na es nws pheej yuav cov niag tshuaj ntxiv ntshav, tshuaj ua npaws, tshuaj cawm siav ntawd nws xij yuav coj mus khaws cia thiab ces nws thiaj cia li txiav txim siab muab ib koob tshuaj ntxiv plawv los hno rau yus saib ces tus me nyuam twb yog tas li lawm ntag, tab sis nws tias lam hno no. Hno tag nrho koob tshuaj rau ib me ntsis ces tus me nyuam thiaj ib nyuag soom ib nyuag soom ces rov qab ciaj los. Ces koj xuav ces nws lub plab muag ntha, tus me nyuam no mas yeej muaj ib tug txiav na, tej zaum ntshe yog raug, ntshe raug tus poj nws tu, twb tsis paub hais tias yog li cas, tsis to qhov twg li. Ces tus me nyuam ces taij dej haus yuav taij tiag tiag lauj niam, muab dej kuv haus ces mus his dej tag npaum no nej tsis muab mas nws lub cev no mas hws mas nra paug koj ib txog phuam los so, pheej so pheej tso kua tso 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 tau cov me nyuam tas phiab os. Hais mov txawm no no yus ib leeg noj rau tsau ntawd ib taig phiab dej hauv ces ntshe lub cev ntawd dej khuav tag lawm ces tus me nyuam ces zog ntog npawg ces cia li tas li 12 moos xwb ces tas li ces kuv tus me tub ntawd xiam tag. Ces chim siab ces txawm hais tias tsis nyob ces yog lawv cov kwv tij qab los mus tso kav chawj no ces muab pov tseg tas tau muaj kaum tawm hnub xwb ces wb cov yeeb tseem zoo hlais mus nyob lub teb chaws no tas li ntawd mas yeeb tsis ciaj kiag na, hlais ib xyoos mas tau ib khob qhov muag nyuj xwb, qhov txiv hlob nkawd tsis kam nyob. Tau plaub xyoos no mas yeeb tsis ciaj kiag, tib xyoos peb yuav khiav ntawd thiaj ciaj ces ho ciaj pem teb ces tseem hlais cov yeeb no thoob ob sis xwb ces kuv tus me tub xiam kiag ces muab nws pov tseg tag ces tus me tub mos liab txawj zaum tau tsaws xwb cia li mob heev heev. Xyoo ntawd los ib co niag qhua taum qhua pias ces zej zog los mob npaum, wb tus me nyuam los mob npaum. Ib hmo yeej tsis paub puag, koj muab tso nruab nrab yog ob leeg lam thaiv xwb, tso kua mus rau dab diam laub nws yeej tsis nqos lawm na. Ces chim siab heev ces thiaj quaj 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 rau txiv hlob ces thov thov txiv hlob thiaj ua ib thaj neeb hnyav hnyav tag ces wb tus me tub thiaj li tua muag los noj mis. Ces niam pog txiv yawg hais tias muaj muaj khaub thuas ces kom wb los mus ua ntej, wb peb tug me nyuam ces kom wb los mus tso tseg tus kwv nkawd nyob, nkawd li ces ho yog ib tug me nyuam xwb ces cia nkawd nyob no ces yus los cov niag khaub thuas ntawd ces hais tias noj tsis tau nqaij qaib nqaij npuas thiab no ces yus ces yus yus uas cia li sawv kev tsees los mus muab tus hlob pov tseg tas tau kaum yim hnub xwb ces cia li coj kiag wb peb tug me nyuam ntawd los mus, tus me ntxhais los thoj thoj plab mas tib tug me yuav yuav qhov muag tob ntshuv yeej los tsis tau yeej ev xwb. Tib tug me tub hlob ces nws thiaj los nws taw xwb. Ces ev kiag ob tug me nyuam ntawd ces coj kiag ob tug me muam thiab ces peb cia li los mus lawm, ib dag nqaij tsis tau noj li ne. Twb tsis hais txog tias yuav npaj ib qho dab tsi ua su na, ob tug me muam thiab wb ob tug me nyuam thiab peb cov me niam txiv tub no ces cia li los mus li ntawd, los zoo nkaus li thaum peb khiav ces niag rog ntawd thiab ces tso plhuav tej ub tej no cia ces cia li los ces los mus txog nraum hav zoov dub ces kuv tus niam laus nrog peb khiav ua ke rau tid tab sis lawv cov kwv tij ho khiav ua ntej los rau nrad ces ho tuaj tos nkawd ua ntej los mus ces nkawd ho muaj tsev nyob ces los txog nrad los nrog tus niam laus txiv laus nyob. Ces lawv luag teb tag ces kuv tus txiv thiaj rov qab mus txog ces thiaj muab kuv tus me tub tso plig tag ces thiaj mus tos niam pog txiv yawg thiab cov niag yau los ces los cog nplej tas ces peb thiaj muab xyoob muab ntoo ua tsev, peb thiaj los nyob rau lub teb chaws nrad. Tid los nyob tau rau xyoo nrad los kuj nyob tau rau xyoo thiab xwb, tab sis los nyob tau peb xyoos ces thaum no los nrhiav tau tej kwv tij lawm ces mam tig los nco niam nco txiv nco neej nco tsav lawm thaum no na. Tab sis mas txom txom nyem nyiaj tsis muaj ib qho nyiaj kiag ne. Ces niam pog twb hais tias ncaim ntev ntev lawm saib wb puas mus saib kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd ces kom wb mus es ib qho nyiaj twb tsis muaj ne. Niam pog txiv yawg los txom nyem, txiv yawg ces raug ceg ces tsis muaj ib lub hoo maum kho ces muab yeeb los ua tshuaj xwb ces ho haus yeeb ces muab cov yeeb los tab tab qhov niag mob no ces tau yim lub xyoo nkaus ces yeej tsis tso tsis tau tus pas tseg thiab ces haus ces cia li haus ces yeeb dub ntawd lawm thiab no ces txom txom nyem thiab los peb los txog rau hav zoov dub ntawd ces cov nyuag muam cov nyuag kwv yau rov qab los kawm ntawv. Ces kuv niam los tseem tshuav plaub tug me nyuam yau, wb los muaj plaub tug, kuv tus kwv nkawd los yug tau ib tug ntxiv ces ob tug thiab ces peb muaj 10 leej me nyuam me me ces noj mov xwb twb tsis txawj ua dab tsi. Wb tus muam nkauj ntxawm thiab kuv tus me tub mas thiaj nyuam qhuav txawj zov me nyuam xwb. Ces 10 leej me nyuam no me me noj mov xwb, txiv yawg los yeej mus tsis tau taus kev, mus qhov twg ces yeej pas txeem qhov tso, lam ceg tawv mus ncig no ntawm tej xwb. Ces niam pog ces tsuas yog luam hauv lub vaj lub tsev xwb, ua tsheej hnub tseem tsis tau su noj thiab. Yus cov mus ua teb los khwv kawg siab kawg ntsws, tus nyob hauv tsev los khwv kawg siab kawg ntsws, txom nyem tshaj plaws li. Ces niam pog kuj hais li no kom wb mus xyuas los tsis muaj nyiaj ces tsis mus. Niam tais yawm txiv los kuj hais tuaj tau 11 lub xyoo nkaus rau xyoo ntawd lawm lauj, ces niam tais yawm txiv hais tuaj hais tias kom wb mus. Yog wb xav tias wb mus ib zaug wb pluag tag hov ntau no los kom wb nrhiav nyiaj nqi tsheb mus tso. Niam tais yawm txiv nkawd mam nrhiav me ntsis nyiaj wb nqi tsheb los ncaim ntau xyoo lawm nco. Nkawd los nkawd muaj muaj mob thiab nws tsob qoob li niam ntsws zuj zus xwb. Ces hais los wb tsis muaj nyiaj ces wb kuj tsis mus thiab ne. Tsis tas li ntawd los koj mus kaum tawm hnub koj los txog ces ntshe nroj muab yus tej nplej tej pob kws noj tag ces yus ua tsis tau thiab ces thaum ntawd nyuam quaj ntsuag qees tsis paub muab qhov twg noj. Hais hais cia li tsis mus lauj. Ces thaum ntawd los txog rau hav zoov dub ces kuv ho los yug tau ib tug me tub muaj ob lub hlis. Ces mus ua yeeb ces mus deb deb mus ib hnub ke thiab. Ces kuv coj kuv tus me tub mus txaws yeeb no ces thaum ntawd mus ua tsev ces txiav quav kws tsuag tsuag xov ces lam ua ib lub nyuag txaj rau ces pw saud mus teeb pob zeb ua noj. Tab sis thaum ntawd mas yus tsis tub kiag os, yus txom nyem tab sis mas yus nquag. Koj pw ib chim me nyuam quaj kiag ces koj yeej xav tias zaum no kuv tus me nyuam yeej yog yuav tso zis xwb, koj muab tsaws kiag los tso zis tas ces koj muab noj me tas mas ua qhwv coj los pw xwb. Ces yus lub chaw yus tsis pub ntub li rau qhov tias txom nyem tsis muaj khaub ncaws hnav thiab ne, ces yus ntshai tsam ntub lawm ces yus tsis muaj qhov los pua thiab ne. Ces thaum ntawd thaum lub 11 hlis hmo 15 ces qav qav hli ces kuv cia li maub tso hlo kuv tus me tub xaub hluav saum txaj los tso zis ntawm lub ntug cub ces cas kuv saib lub pob zeb uas wb teeb lauj kaub ua mov noj cas ib tug me nyuam me luaj nkaus li dab taws no pw ntawd. Txawm sawv tsees nrov khuav rau tim qhov rooj lawm ces tag kis ces kuv hais kuv tus txiv tias ua cas nag hmo es kuv tsaws me tub so noj me los muaj ib tug me pw ntawm lub pob zeb ntawd. Ces nws hais kuv tias lawv yim niag Hmoob laug niag kwj ha nrad tuaj xwb. Ua cas kuv mus noog lawv, lawv tias peb tsis muaj miv a. Ces kuv ces pheej xav tias es ho zoo no xwb, yog ib tug plis no tsis lam yuav los teb dav tas npaum li no, sawv daws ua teb yeeb dav npaum no tsis lam yuav los pw hauv lub tsev. Ua cas muaj ib tug miv hauv lam los pw hauv no ces tsis paub kiag, thaum ntawd mas tsis muaj lub xov tooj hu na. Ces kuv yawm txiv xiam kiag lawv muab pov tseg rau hmo ntawd. Ces tau ib lub hlis lawv mam ntaus xov tuaj hais tias neb yawm txiv twb xiam lawm lauj, peb twb muab pov tseg rau lub 11 hlis ntawd hnub 15 lawm lauj no. Ces mam paub hais tias tus miv no ces ntshe yawm txiv los qhia yus mam paub li no xwb, tsis muaj lub xov tooj hu ces txiv xiam tag. Ces peb twb los nyob tau rau xyoo rau lub teb chaws hav zeb dub ntawd ces tej me nyuam tuaj mus kawm ntawv deb deb, ces wb xa txhuv tuaj mus rau noj, wb ntiav Hmoob xa xwb ces wb ntiav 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 wb tsis muaj dab tsi ntiav ces wb tias wb txiav txim siab, tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd ces ob leeg puav leej qhia ntawv ces txiav txim siab los mus ua tsev, yuav Hmoob tsis tas los yuav Hmoob ob lub nyuag tsev rhuav teb txiag, tej nyuag vov saud. Lub teb chaws ntawd ces muab thwv suab coj los vov thiab coj los xov xwb. Ces yuav tau Hmoob ob lub nyuag tsev khoom li ntawd ces muab rhuav tas ces ntiav Hmoob quav yeeb ev xa tag rau pem nroog lawm ces wb txiav txim siab los mus ua tau tsev tso, mam li tos niam tuaj xyuas wb es ho tuaj nrog wb nyob. Ces niam hais los yus tsis mus li lauj, kom yuav ib qho tshuaj mus, ob peb koob tshuaj mus hno mus xyuas los yus tsis mus, hais tias nco los tsis mus, es niam hais tuaj hais tias yog mob mob es kom yuav tshuaj mus los yeej tsis mus li. Ces wb tseem mus qhuav mus no npaj tau tsev cia ces rov los muab cov yeeb lig hlais, ces niam cia li xiam kiag rau thaum hlais cov yeeb lig ntawd lawm lauj. Ua cas nyob nyob hnov lawv xa tau ib nyuag daim ntawv tuaj hais tias kuv niam twb tso wb tseg lawm es kuv tus me nus yau yuav tuaj hu wb no. Ces tuaj txog nram nroog ces lawv hais tias, thaum ntawd mas tsheb tsawg tsawg, lub tsheb me mas roj tas lawm mus tsis tau na, tsis muaj roj li mas yuav tos lub nyuag tsheb liab me me ntawd mus ib hnub rau puag tom nroog, lub nroog puag tom mas mus pw ib hmos mas thiaj rov los mas thiaj yuav tau roj los. Mas lub tsheb me mam mus txog tod mus pw ib hmos tod, mus ib hmos rau nram Xa Nam mas yuav pw ib hmos nram thiab. Mas mam li tuaj mus rau nram es txoj kev uas peb lub zos es tuaj tso tsheb tseg thiab ces tuaj peb tawm tsheb peb hnub no lawm ces muab xam ces yog peb los peb hnub thiab ces twb tag ib as thiv lawm ces ntshe kuv niam lwj tas lawm lauj no ces kuv tus me nus txawm tsis tuaj. Ces sau daim ntawv tuaj hais tias dab laug yuav tuaj tos nej no, tos tos nej tsis rov qab los hais tias tsis tuaj no, niam lub hauv siab kub kub, niam lub hauv siab cia li txias, niam ua ib siab lawm os, niam tsis tos neb lawm. Es sau daim ntawv li ntawd tuaj ces yus txais nkawd tau daim ntawv ces yus quaj quaj, kuv tseem tab tom mus ntaus nplej los xyov tej thaum ntawd thiaj yog kuv tus txiv mus dab tsi, kuv coj ib niag muam thiab, kuv mus pauv tau kuv niag muam ib tug zog es cia li mus qhib ib pawg nyuag nplej txi taub hau ntaus, yus mus sib sib zog ua ib hnub teb ntawd na, twb ib kawg tsau hnyav hnyav los txog ces ua cas lawv hais kiag li ntawd ces pom kiag tsab ntawv ces muab thuav kiag los ces yog yus niam tso yus tseg ces quaj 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 sawv ntsug tso yus kawm tawm ntawd pov tseg hauv av yus twb tsis khaws li. Es cia li los ua rau ib nyuag qhov hmo rau yus cov me nyuam noj tag ces thaum ntawd kuv tus me tub hlob ib nyuag loj me ntsis lawm ces nws tuaj mus kawm ntawv rau puag pem no ces nws ho los pem nroog no los ces quaj quaj ib hmo es kuv cia li kaw kiag, thaum ntawd wb ho muaj ib lub nyuag thev kaw luas ces kaw kiag ib daig kab xev xa kiag mus Meskas. Thaum ntawd mas tuaj txog Xa Nam no mas xa mus Meskas mas ib hlis rov los txog thiab os. Ces xa kiag mus txog ces tus niam tais nkauj ntxawm tim ub twb kaw kiag ib daig rov los txog es kuv cov dab laug ua kab xev tuaj twb tsis tau txog kuv, daim ntawd tseem xub rov qab los txog kuv ne, es kuv cov dab laug daim mam tuaj txog ib lub hlis ntau es mam li tuaj txog kuv. Es yus niam ntxa twb tuaj nroj tas yus twb tsis paub hais tias yus niam tso yus tseg. Tu siab tshaj li mog, tiam me neej no txoj kev tu siab. Yus mus ua neej es yus niam xav tias yus tso yus niam yus txiv cia, es yus mus xyaum ua neeg nquag tsis txhob tub nkeeg, tsis muaj nyiaj los rau rau siab mus ua noj ua haus tsuas yus tej me nyuam tau mov noj es kav chawj. Es txoj kev mus neej mus tsav ces koj mus ob peb hnub los koj yuav rov los noj hauv tsev. Es tsuas yog hnov lub moo es sawv daws noj qab nyob zoo ces kav chawj, yus niam tswj yus lub siab li no. Es niam txom nyem npaum twg, tsis muaj lub xov tooj hu, tsis muaj ib tug yuav tuaj ntuas yus ib los, yuav tuaj hais yus ib los los niam txiav txim siab hais tias yus rov qab hais yus tus kheej, yus txiav txim siab rau yus lub neej. Es nyob qhov twg los yuav ua noj ua haus xwb ces tsuas hnov lub moo lawm es kav chawj, es rau rau siab mus khwv seb ib hnub twg mus nyob ruaj teb ruaj chaw, seb yus niam yus txiv puas nkag khuav tuaj xyuas yus ib zaug. Es yus niam los khwv khwv, yus niam yus txiv lawm tag yus twb tsis pom. Es niaj hnub niam no ces twb tsis muaj neeg cem yus los, yus muab yus txoj niag kev no los xav ces xav txog thaum twg ces yus lub kua muag poob thaum ntawd. Tab sis lwm thaum txom txom nyem ntawd no ces luag hais tias quaj tsis los kua muag, naj paub tias yuav los kua muag lawm os. Xav hais tias zoo li poob saum ntuj los ua neeg xwb, lub xov tooj los twb tsis muaj hu, ncaim tej kwv tej tij, ncaim yus tej neej tej tsav, yus niam yus txiv, tej me nyab nus, yus tes ncav tsis cuag, yus lub pob ntseg tsis hnov lawm ces ua ib siab mus nyob li neeg li muag lag ntseg lawm xwb. Es rau rau siab mus ua noj es tsuav tau mov rau tej me nyuam noj kom yus txhob tuag es tswj yus txoj sia, seb ib hnub twg puas rov qab los sib ntsib sib pom no xwb. Es niam muaj lub siab tswj li no es twb txog ntua rau 12 lub xyoo, ncaim kuv niam lawv mus tau 12 lub xyoo es xyoo ntawd wb faib hlo ntawd niam pog txiv yawg wb mus nyob wb ces rau rau siab ua ciam teb ntawd sau tag cia ces xyoo qab cog nplej cog pob kws tas ces muab cov pob kws dob tsuag tsuag du lug cia txog lub xya hli. Tus me ntxhais hlob xeem ntawd tag nrho ces thiaj tso plhuav tus me nyuam yaus ntawd yug cov me nyuam tag nrho rau tus ntawd lawm ces tus ntawd muaj 2 xyoos thiab 9 lub hlis lawm, tshuav 3 hlis thiab ces muaj 3 xyoos ces thiaj txiav txim siab hais tias los ntev tas npaum li no, kuv tib tug mus los tau pob pob tej kev txhub tag, yus yeej nrhiav tsis tau kev mus lawm ces no kuv tus me txiv no mas nws ho mus ib nyuag lwm ces cia wb ob leeg mus lauj, tso me nyuam cia, ces koj mus lob me qos me pob kws. Thaum ntawd ces wb ho mus nyob wb tau ib xyoos ces txiav txim siab cog qos ntoo ntau ntau ces cia li mus khawb kiag qos ntau ntau los cia dhau pob kws tib si cia. Nej nyob ces nej txhoov qos thiab yawm pob kws rau npua noj xwb, rau qaib noj. Wb mus saib niam tais lawv no ces muab me nyuam tso plhuav tseg, ob tug me nyuam ntxhais ntawd mas tuaj tuaj me me na. Tus hlob muaj 1 xyoos thiab 4 hlis txawm yug tus yau, ces thaum wb mus ntawd tus yau ces tseem tshuav 3 hlis thiab thiaj li muaj 3 xyoos, tus hlob ces muaj peb nyuag xyoo ntau me me lawm thiab ces tso plhuav ob tug me nyuam me me ntawd cia ces cia li mus ces mus ib hnub ko taw nram no mus tsheb tauj xwb, mus ob hnub, mus peb hnub tsheb thiab mog, mus peb hnub tsheb, peb hnub, ob hnub taw es tsib hnub tag tsib hnub thiaj mus txog niam tais lawv ces mus nyob ob hnub xwb mas mus txog yus tej neej tsa mas tus twg los tus cem yus. Kuv tus dab laug mas cem cem tias mus ua neej laus li no es tseem tsis ev me nyuam tuaj thiab, ncaim tau 11 12 lub xyoo no na txhob txwm tsis ev me nyuam es kom peb tsis zoo cheem neb xwb. Ces kuv yeej hais kiag tias nej txhob cem wb os, nej txhob hais kiag, tsuav kuv tuaj pov pheej tuaj pom nej peb sib pom xwb zoo kawg es txhob quaj txhob hais dab tsi kiag. Zaum no ces koj ib coj kuv tuaj es kom pom qab wb rov qab mus es txog 30 ib tug los tsev ib tug mam tuaj thiaj tau nyob ntev. Zaum no ntuj nag wb coj ib tug me nyuam xwb tshuav ib tug no nyuj nees coob coob tsis tso siab. Tsis tas li ntawd los dej loj loj ne, hla tus dej naj ev mas loj loj tsis muaj choj mas yog ntuj nag lawm mas nphau npog txij qab nthab ces tej zaum los nag ntev ces tsheej ib ob vas thiv ces twb hla tsis tau ces ntshai ntshai dej loj ces yeej hais tias mus kiag nyob kiag ob hnub xwb no ces yeej mus nyob ob hnub xwb tiag tiag. Koj mus txog ntua yus tej me tis nyab tej me nus ua teb tag tshuav kuv niam nyob. Kuv niam tias kuv niam yug tau plaub tug hluas qaib sim tseg rau peb cov ntxhais cov vauv mam tua noj. Kuv niam hais tias neb tuaj txog txhom kiag ob tug los tua peb noj, tseg ob tug seb vauv hlob thiab ntxhais nkawd puas tuaj es kuv yuav txhom ib tug npua los tua noj thiab tseg ib tug npua thiab ob tug hluas qaib sim cia rau nkawd ces hmo ntawd niam txhom kiag ob tug hluas qaib sim los tua peb noj tas ces tag kis mus caum cov tis nyab cov nus ntawd los txog ces sawv ntxov tsees ces niam ntes nrho niam tus npua los tua peb noj tib pluag tas ces mam mus ncig xyuas yus tej me neej tsa ib yig dhau ib yig ces mus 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 ces tsaus ntuj twb los tsis txog hauv niam lub tsev. Ces niam hais tias kuv yuag yuag ces kom dab laug yau ua ib thoj neeb saib kuv wb li los no ces dab laug yau cia li ua ua ib hmos neeb kaj ntug txoog ces niam muaj ib tug hluas qaib loj loj rau nyab hlob tua ces pom kev txoog los kiag tom kuv tus me nus yau lub tsev los rau tom niam lub ces kuv tus me txiv thiab txiv hluas lawv twb tawm tag nraum zoov lawv twb ua ntej tag ces kuv niam wb tseem sib tuav tes quaj. Es yus tus tis nyab qhwv tus qaib loj npaum ntawd rau lub hnab cev rau yus txhais tes yus quaj quaj yus twb tsis nco qab rhuav tus qaib saib muab ntshua ib tug ncia puab rau yus niam no. Txais nkaus tau ces ib tug nyab kwv tij hais tias me phauj txhob quaj quaj kom tsij mus yawg laug lawv twb ploj nram qab tsib taug tas lawm es tsam koj mus caum tsis tau lawv. Ces kuv tus me nus hlob los nws txhib txhib hais tias twb 6 moos lawm na, pom kev lawm na, qhov no nrad mus 2 xuab moos thiab tsam neb mus kav tsis tau tsheb ces tsheb lawm. Thaum ntawd muaj tib lub tsheb xwb yog lawm ces yog tag kis thiab mam thiaj tau tsheb ces muab yus niam tso plhuav tseg, txhais tes plam plaws ntawm yus txhais lawm ces yus niam quaj quaj yus cia li los nqis kiag qhov ntawd rau hauv ua lub nyuag kwj ha ntab kiag sab tid ces hauv ua lub nyuag me nyuam pov roob siab zog. Tig hlo rov qab mus ntsia pom yus niam sawv nrees nram qab tsib taug es kuv niam hais kuv niam tias niam, koj txhob quaj quaj, zaum no kuv tuaj pom koj es kuv paub kev lawm ces kuv mus txog 30 ces koj vau zov tsev kuv mam tuaj mam nyob es thiaj li tau nyob. Koj mus txog ib zaug ces koj twb tsis tau tham koj txoj kev txom nyem uas koj tso vaj tso tsev yus tej me khoom niam tais yawm txiv phij cuam yus me tsiaj me txhuv tso pov tseg tag twb tsis tau tham qhia yus niam li na. Es mus xyuas zoj tus ib pliag zoj tus ib pliag li muab hlo taws cia li los kiag los ua neej ib sim neej ncaim tau 12 lub xyoo es mus txog es mus nyob ob hnub xwb los ces los los niam tuag yeej tsis pom es tag li ua ib sim niam tub ces tag kiag li no. Tsis pom niam tsis pom txiv, ncaim lub ntiaj teb no mus tso yus tseg. Txoj kev tu siab ces tsis paub hais tias yuav tu siab li cas lawm mog lawm. Luag hais tias quaj tsis los kua muag, koj txawm quaj los Yus niam yus txiv tsis hnov, tsis muaj neeg yuav los hlub yuav los plhws lub taub hau, quaj quaj qhov muag qhuav tas lawm ces koj niam txom nyem ua ntu zus, ib ntus los dhau ib ntus, ib xyoos los dhau ib ntus, ib xyoos los dhau ib xyoos, los tsis paub yuav mus quaj rau leej twg, es los mus quaj qhia nroj qhia tsuag, es los tswj txoj sia ua neej nyob lub ntiaj teb no, es nim no tej me nyuam loj tag ces lam muab txoj sia cog rau tej me nyuam es lam dai tej me nyuam ua lub neej xwb, es niam los ua ib lub neej zoo li no xwb, es niam muab tswj rau lub siab los txog hnub no. Txoj kev txom nyem tso vaj tso tsev raug neeg dag thiab kev ncaim niam ncaim txiv los mus ua neej, ces niam sib caw pe daws txom nyem ua ntu zus, es muab tswj rau lub siab los txog ntua rau xyoo 2021 no, es tus me niam tsev no zaj me neej neeg es mam li muab coj los nthuav tawm rau saum huab saum cua pub rau tej me niam tais dab laug thiab ib tsoom niam tsoom txiv tej txheeb tej ze uas peb sawv daws nyob rau ntuj qub qab xyoo 1985, sawv daws tau tawg cov rog caj fab raug neeg dag, es peb tso vaj tso tsev tseg, tso me poj qaib niam npua, tso peb lub txhab mov, ib rab riam rab txuas tsis muaj, ib lub lauj kaub tais diav tsis muaj, me pam vov chaw pua los tsis muaj, es niam los tiv noj tiv ntsim tau ib ob lub xyoo, txom txom nyem kawg nkaus li. Coj tej me nyuam los mus, tus los mus xiam rau lub teb chaws twg los muaj, es kuv niam coj kuv tus me tub thiab kuv tus me ntxhais los mus tso pov tseg rau lub teb chaws Tuam Laj. Ho tej kwv tij ces coj tej me nyuam mus tso pov tseg rau lub niag teb chaws Xav Tawb pog qab teb. Es yog tsam no leej twg hnov tus me niam tsev no cov lus lawm ces tej zaum yuav paub txog thiab yuav xav tau hais tias yog peb sawv daws lub neej, peb tau nyob ua ke ib lub zos, ib leeg ncaim los mus rau ib qho, txom nyem ua ntu zus los txog rau hnub no es mam muab tso rau saum huab saum cua pub rau sawv daws. Es tus me niam tsev, koj zaj me neej neeg, txoj kev tu siab, kev ncaim neej ncaim tsav ncaim kwv ncaim tij, txom nyem ua ntu zus ib ntus los dhau ib ntus, ces muab tham los tso tseg li no. Es ua tsaug ntau rau tsoom saib tsoom mloog sawv daws, mam sib cog saib yuav tso ua ntu zus lawm tom ntej.